Oli, estoy toda despeinada, pero quería abrir con ustedes este paquetito que me llegó de All Day. Como para que se hagan una idea, All Day te venden perfumes equivalentes. Como para que puedas probar los aromas que te interesan de los perfumes de diseñador, los puedes probar y ahí decides si te gusta o no y ya luego le haces la inversión más fuerte, ¿no? Entonces, esta vez he pedido 4, pero no todos son para mí. Este de acá, por ejemplo, que es el Love Don't Be Shine, que según he escuchado es el que supuestamente usa Rihanna y quiero probarlo. También me pedí este mini de la Tafa, que es de 10 mililitros. Este de acá que les enseñé es de 50. Vamos a abrir la otra cajita. Me ha venido este de acá, que es una tarjetita, una lista de perfumes para hombre, una lista de perfumes para mujer. Este perfumito de acá, que esto sí no lo voy a decir porque es un regalo. Este es un Carolina Herrera clásico, que este es de mi mamá. Y este es mío, que es el Miss Dior Blooming Bouquet, que ya lo he usado antes, pero hice la versión más grande.